Itay rambakan itangal daw, ti panagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus sa Diyay Bantay Tabor. Ket iti dayto yung nadaeg nga misa, inte man langgayan, dagiti kakabsat tayong agyaman, di Vince Cruz family, Rex and Nadine Madriaga, for the fast recovery ni Ferdinand Bobias and Alfredo Bobias Jr., ni Alfredo Jr. Herman family, Napoleon Ragaggio kenti Familiana, ni Cesar Halyorina kenti Familiana, ni Agnes Hagonoy, Diego Ignacio para ti panakaikakaasi ti Kararuada, pagyaman da Mr. and Mrs. Mario Camero, Mrs. Inocencia Isidro kenti Familiana, Euterio Mangurnong ken Familiana, ni Mr. and Mrs. Cabog, para iti panakaikakaasi ti Kararuan ni Antonio Nicolas Agapito Pasencia, Federico Kujamat, kenti special intention ni Jared Nicolas. Pagyaman ni para iti panakaikakaasi ti Kararua ni Soledad Galanto, Pagaduan Ramirez Navarro Barrientos ken Bulusan family, pagyaman ni Felisa Valdez, kadagiti minatay ni Ernesto Antonio Rosa Severo Modesta Maximo ken Lucia, ken pagyaman ni Mr. and Mrs. Efren Laurentino. Tumakder tayo aming kakabsat. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin ideri, ti ayat ti Diyos sa nasudi, tuyel daw napili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo pa yung ikararagan kakabsat, ti special intention ni Margarita Sekretaryo, Sian Sakari, Sekretaryo Ines, ni Amancio Aseret, Rio Medriano Davis, Caridad Davis, yan kastamot ti panagsagsagana, kayan successful bar examination ni Kevin Lloyd Rabon, kastamot ti speedy recovery ni Attorney Jody Ann Valdez. Kakabsat, harambakan tayo ti panagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus, Bantay Tabor, impakita na ti dayag na, impakita na ti ranyag na,
Kayat na nga sa uwan balaygi, nga addan tulat ta pa nagbalaygi, rambakan tayo met, ti San Juan Vianney Sunday, ni San Juan Vianney iso ti patron dagiti Paris Priest, dagiti papadi. Nagbalbaliw ginagyanan na lugar, gapo ti kinasanto, napingat akararag. Agtalag tayo nga rod iti Diyos, idaton tayo kenkwa na ti amin tayo. Ta sinanama tayo, agranyag tulat na ti masakbayan tayo. Tapno nga rod maikaritay amakiranod iti dayto na santo na misteryo bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo ti Diyos, manangaasi ken managayat. Kunatay amin agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Wala po mga asika, Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan, Gloria ti Diyos Anak, anay hangitan, Gloria te Espiritu, anak santuan, Gloria iti Diyos, ti kangatuan, kapya kadagiti, amin at tattao, ana imbag ti panagnak na kemda, nailangitan nga ama, daydayawin na ka, agrupap kang ken ka, agyaman kang ken ka, gapu iti dayag mo, anay langitan, Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan,
sana anay langitan, Gloria at Espiritu, anak santuan, Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesu Kristo, bugtong anak, Kordero iti Dios, anak ti Ama, unasem ti basbasul, ti lubong, kasyan na kami, awatem to'y arararaw mi. Sika si tutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami. Benggem to'y arararaw mi, Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan, Gloria iti Diyos Anak, anay langitan, Gloria at Espiritu, anak santuan, Gloria iti Dios, ti kangatuan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Sana Alleluia. ikangatuan. Hosana sikalaeng itinasatwa, sikalaeng itikangatuan, ititimpuyo di Espiritu Santo, ti gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, iti day dinagloryaan na panagbalbaliw tay langa ti bugbugtong nga anak mo. Pinasingkedam dagiti misteryo ti pamati, babaen ti panagsaksi da Moises ken Elias. Kastapay nga impakaammom nga ipakita ti ranyag, apag pangramen munto kada kami nga anak mo. Ipaay mo kadi, tadumngeg kami iti ayayatem nga anak mo, tapno makipagtawid kam tumet ken kuana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa, na adaw iti libro ni Daniel. Bayat ti panagbuybuyak,
na isaad dagiti trono, ket nagtugaw ti maysa a si bibiyag, iti agnanayon iti maysa kadagiti trono. Napudaw akas la niebe ti kawes na, umasping iti kadalosan adelana ti buok na. Gumilgil ayab ti trono na, ana isaad kadagiti dumardarang apilin. Agay ayos nga apoy ti agapo iti trono. Rinibribo dagiti agserserbi ken kuana, ket linaklaksa dagiti adda ti sangwanan na. Nang rugi ti panangukom ket naluktan dagiti libro. Iti parmatak iti dayta arabii, nakitak ti maysa akas la tao. Umas asideg, ket linikmot dagiti ulep. Imasideg iti si bibiyag iti agnanayon, ket naidatag ken kuana. Inawat na sadyay ti panakabalin, dayaw ken tinaarian a panagturay, tapnuag serbi ken kuana dagiti tattao iti amin a nasyon, uli ken pagsasao. Agnanayon to ti panakabalin na, ket dinto agpatingga ti pagarian na. Ti sao ti Apo. Agarin ti Diyos iti amin adaga. Agarin ti Apo, agragsak ka daga. Agragok kayo da kayo amin nga isla. Ulep ken sipnget tinanglikmut ken kuana. Kinalinteg ken hustisya ti fondasyon ti trono na. Kasla alid a malunag dagiti bantay, iti sangwanan ti Apo ti amin adaga. Ipakaammo dagiti langit ti kinalinteg na, ket makitan to ti amin na tattao ti dayag na. O Apo a manakabalin amin, sika ti agturay iti amin adaga, natantanok ka ngem ti amin adi Diyosen. Ti maibasa na daw iti may kadua surat ni San Pedro. Di kam nagtalek kadagiti taparbo a sarsarita, idi impang kamumi kada kayo, ti panakabali ni Apo tayo a Hesu Kristo, ken ti yaay na. Nakita miya mismo ti kinatanok na. Ada kami idi iti sibay na, idi maited kan kuana, ti dayaw ken dayag, anaga po iti Diyos Ama. Idi ko na titimek, manipod ti katanukan adayag. Daytoy ti anak ko, adungdungwek, apakay aywak unay. Nangegmi daytoy atimek, anagapo sa dilangit, idi na ikuyog kami ken kuana, iti tapaw tinasantuan na bantay. Iti kasta, dakdakkel manen ti panagtalek mi, itimpakamu dagiti propeta. Pagsayatan nyo, no ipangagyo daytoy akasla, may sa pagsilawan, nga granranyag iti nasipnget a lugar. Agingga iti agbannawag, ket agranyag kadagiti pusoyo, tilawag ti bitwen ti agsapa. Ti sao ti Apo. Agsao ka o Apo, dumdumngeg tuyadipen mo, adaken ka dagiti sao Ama ka, itetiag nanayon na biag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka dagiti sao Ama ka, itetiag nanayon na biag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Di pa na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Inkuyog ni Jesus de Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan
Ket is-isuda simmang at iti maysa abantay. Ijay nagbalbaliw tilangan ni Jesus iti imatang da. Nagranyag tirupa na akas iti init. Ket pimmudaw dagiti pagananay na akas iti lawag. Pagamuan nakita da Moises ken Elias a makisarsarita ken Jesus. Bimmalaet ni Pedro ket kinunana, Apo nagsaya aten ti kaadda tayo ditoy. No kayat mo mangipatakderak ditoy ti tallo a kalapaw. Maysa para ken ni Elias, maysa para ken Moises, ken maysa para ken ka, maysa para ken Moises, ken maysa para ken ni Elias. Madama pay laeng nga agsasao ni Pedro idi agparang tinaranyag nga ulep anang linong kadakwada. At datimek anag kuna iti ulep, nga aggapoy ti ulep anag kuna. Daytoy ti anak ko adungdungwek apakaayaywak unay. Dumngeg kayo ken kuana. Nagbuteng iti napalalo dagiti adalan idi mangegda ti timek. Nagpaklebda iti daga. Immasideg ni Jesus ket sinagid na ida. Bumangon kayo kinunana, di kay agbuteng. Idi timmangad da awan sabali a nakita da no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagbagaan nyo iti naimatangan nyo. Ibagayon tulaeng daytoy kalpasan ti pan nakapagungar ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadagiti tallo nga adalan na idi sumalsalog da iti bantay. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Daytoy panagbalbaliw ti lang ni Apo Jesus iti bantay tabor. No kitaan tayo, at datallo nga nangiparang ni Matthew, ni Marcos, ken Lucas, the Synoptic Gospels, kuna tayo, dagiti tallo, nya. Ada mo surat ni San Pablo, ang San Pedro, imparang namet, ngamahan ang Ebanghelyo. Kadagiti tallo, adda nagdidiferensyaan dati presentation. Adda may sa communalities anya dayay nakita da nga nagbalbaliw tila nga ni Apo Jesus idi adda da iji bantay tabor. Agpapada da nga iji bantay taborhan nga naialis. Nakita da amin nga imparang da amin nagbalbaliw tila nga na. Ngam adda nagdudumaan da kas ano ti pa nagduduma da. Kuna ni ito ni San Mateo, ni Pedro kuna na kayat mo mga ramidak iti kalapaw. Nya, maysa para kin ni Moises, para kin Elias, kin maysa para kin ka. Timo presentation da Marcos, kin ni Lucas, kunada, no kayat mo, mga ramid kami iti kalapaw, tatalo da garod nga adalan nga dayayan. Oh, mga gyaw. Kay ito'y ni Matthew, kunana mga ramidak, ni api naglaing mo dati, may sana nga agar aramid ti kalapaw, buybuyaan da. Ngam ijay duwa, timpresent da, mga ramid kami iti kalapaw. Tinagsimple mo ti presentation ni Marcos kunana, nagranyag iti lawag na, awanen. Dahito yung makasisirap, ijibangir, makapurar, awanti, karanranyag na dito'y daga kunana. Ngam apay dito discrepancies ka, di nagdudumaan da ka, di kayat na nga saon, hanga us-us to dito'y Biblia tayo. Haman ti common nga adda, nagparang, ijay bantay tabor, napanda nagkararag, nagbaliw tila yung lawag na ijay bantay tabor. Di pa nang i-explain da, ti nagduduma. Ta kunana pa dito ko, daytoy ti dungdungwag nga anak ko, kunana, daytoy ti dungdungwag nga anak ko. Dumngag kayo kenkwana, kunana ni Matthew. Iji bangir, daytoy ti dungdungwag, ay ayatek nga anak ko. Ay ayatek unay nga anak ko, kunana, awan ti dumngag kayo kenkwana, nagdidiferensyada. Apa yang nga tanga kastoy? Apa yang kunata yung adda nagdudumaan na, therefore, depende di mabasa mo, iso masurutan, haan. Ngamin, kunata yo, ti Biblia tayo, haanak nga eksperto, dagiti nalalaing iso, dati mas makaamo, inadalmi ngam, kurang nga mismo, di adalmi, so nga hami pa ikarkarit, mabaing kami, kurang. Tingamin Biblia tayo, dahito ngamin inurnos ti simbaan Romano Katoliko, hanga da kay tinangurnos. Jadi kay agpi-feeling nga nakaiggang kay ti Biblia ka. So la eskriptura no namati ka Biblia daytoy laeng Biblia na isalakan kan umuna ka di langitan, umuna ka kuman. Haan.
Ngamin da iti Biblia tayo na ornos laeng, amuyo ti kuna tayo, oral tradition. Impaspasa da nga nagtutungtungan, amuyo da tayo, amoy, adya adda ugali da dya ayan mi nga, aginudo, tilalaki, idi, amuyo ti aginudo? Aginudo, hang agituno. No makariing ti lalakay ti bigbigat, ijay asidag ti baod ti nuang, ornungan da dagitay, medyo at dataki nuang napay nga nagango, dagitay ruruot nga haan nga na naknakan din ang wano garami, puuran da, agtutungtong ti lalakay ijay. Nababutan nyo da ito, isa bagay rich kids kay ngamin, di balay yun, no nalamag nakahiter. Kakas di ti istorya da kay lalakay, ngam kabayatan ti agtutungtong da jay, handa nga marites nga kaslakada kayaw. Agi istoryada, maipapandag iti, dagdaga, banbantay, kung kunada di ayan mi idi ka, ada di ay gamin bantay nga agpadaya di ay mi manipod di ay tampog aging nga di ay, batog ti asidag ti San Jose, kalbo di tuktok na. Manmano ti kayo iti rabaw, pasig nga itoy, kukunada adda kano naganup idi, naalada ka no to'y laod, DJ ugsa, idipugpugan dan, nabiyag magayam, nabaringkwas, tim maray nga nagpadayangam, adda nakasapit, ijay tuktok na nga bulo, nga agap apoy, iso nga nauram ka no, tuktok ti, DJ ti istorya ti lalakay. DJ ti kung kunada nga istorya, awan nang isurat, kunada, DJ ti oral tradition, DJ ti pag-iistoryaan laeng nga natawtawid. Kati napasamak kin ni Apo Isos, idi na natay nagungaran, haanda nga sigod nga insurat. Dagito'y adalan, nagisurat da nga induldulin da, haanda nga imparang. Kanya-kanyang surat. Oral tradition, anya di jay, nagtutungtungan laeng. Aywan gayam, linaglagip da, isumo lang, idi nagbalbaliw tilangana, kunana, kunati sa uti nga to. Kala natawtawid da laeng, for how many years? 350 kunana nga rod. Idi kuan inornos ti simbaanen dayta Biblian iso nga apay masapol aya ti tradition ma iti Biblia kung kunada Biblia laeng kunada haan daytoy Biblia tayo nga nakasurat nagna iti oral tradition nagtutungtungan dalaeng linaglagip da ginapasamak ken ni Apo Hesus iso nga no adda nagdudumaan na daytoy ti anak ko dungdungog unay dumngeg kayo king kuana di presentation laeng dayjay ti nagdumaan na ngem anya ti may sa napasamak, nagbalbaliw ti langana, ijibantay tabor na panda nagkararag. Dahil ti usto nga napasamak, na duma-duma di pa nang ipresenta. Kaya na nga sa awan, usto nga napasamak nga nagbalbaliw di langan ni Apo Isos. Iso nga napatag ti oral tradition, di tradisyon nga panagis istorya, aging nga insurat da. Iso nga, no, da kayo mga nakaiggan ti Biblian, inkarit yon na nya, nagyan di ti Biblian, isaon, awan sir-survey da kita tradisyon, sumurot taylatan, ulaw. Dahil ti presentation na. So, kung na tayo, apet damo nagdudumaan na madingarod, haan, may mayat, taapaya, kaya't nang saon may sa napasamak, sa naduma-duma ti panangiparang. Nalawag, nakaturog kayo, kaya't yun ti aginudo, idepon nyo ti erkunan. Agiinudo da, kalako madayjay mo, tagtutungtong. Tata, napantayo. Imaginem, inya tinaramid ka dagiti adalan, inala ni Apo Hesus, Pedro, Santiago, Kinuhan, imuli da jibantay Tabor, the name of the mountain is Tabor, kala ko maitatapaw. Nya, amuyot tapaw. Da kayong hangat agad dito, hanyo amo di jo, ingataw. Nagnada, idi agkarkararag da, nagbalbali, wow, nagranyag. Idi agkarkararag ni Apo Hesus, nagranyag, nagbalbaliw, di lang ana. Pagamuan, adda na kasarasarita na Moises, ken Elias, propeta, kinlintag. E di nagbalbali tila nga ng kunanan, nagguruod ije nga ton. Kunana, kunana man dayo, agsasaupay lang ni Pedro, inya ti kung kunan ni Pedro, apo mga ramidak ti kalapaw. Siyak, kunana. Dagi duwa, mga ramid kami, kunada. Agsasaupay lang pagamuan, adaguruodan, kunana. Daytoy ti dongdong, naglangab ti nang linong kadakwada nga ulupan, daytoy ti dongdongwag nga anak ko. Daytoy ti ipatpatag ko unay, kunana di maysa. Dayto ni Matyo ko na dumngeg kayo keng kuana. Dayjay ti napasamak. Idi ko na ni Apo Isusen, awan pangibagbagaan nyo. Dayjay ti napasamak. Sigon kadagiti talo nga ebanghelyo, agraman ti surat ni Pedro. Kuno kitaan tayo kakabsat, adda ka di pa nagbalbaliw. Di pa nagbalbaliw ti langana,
Kas ano nga nagunod na di pa nagbalbaliw, umuna, nagnada, apan da obraen iti bantay, mapanag, agtutong ay, agkararag. Umuna nga naaramid, agkararag. No kayat mo nga adda pa nagbalbaliw. Anya ti umuna nga aramidam, kaya mo nga agbalbaliw nila, kayo mo nga mamartag, anya ti ikararag mo. Pagbalbaliwang kumaapo, haan, baliktad. Anya ti kaya mo nga kararag, apo, kaadum ko mati kwartami, apaya, tadado ti inom nila kay ko tamaataken. Di jay, ti kararag mo. Mangabak ako, madimot aji, mangabak mga kararag mo. Kararag, muna, agkararag. Iso nga nagbaliw di lang nga na, agkararag. Kada tayo, idinagunod nan di pa nagbalbaliw tila nga na panagranyag. Iso nga datayo mat, di jay effort tayo, jay sakripisyo tayo nga agkararag, anyaman day ta adaw-dawatom kini Apo Diyos, sinana maka agranyag to. There's always a light, kunana. There's a light at the end of the tunnel, kunana. Daya addan tulak talawag, kalpasan tinasip nget, nga panagbiyak. No daduma ka, baka di ka pa nakagudgudwa iji tunnel ti biyag mo, madama ka pa ila adda jeting nga, haam mo nga biglaan nga orayon di panaglawag. No anyaman dagiti pakarikotam, sakit, problema, iti pamilya, dagiti rigat mo nga agpabasa. Anya di sumangsang at kapay laji bantay tabor. Haang kapay nakadano. Ngam kabayatan sa sakbay na kabayatan di pa nagsangsang at mo, rugyamon ti agkararag, tabarbaring madanon mo to. Isu tatay kung kunak ni alas 5, rugyak ti agkararag, rugyan na mo ti agtudon. Ne, delikado datoy. Dagiti nakapsot ti pamati da ammo man ti rason dan nagsulait. Kana naman dagitan. Agas lakin nga to ti abot ti agong daka nga padak nga suryab nga kabuteng da ti matudwan. Basi man makimisan tan apaya adu dagitay nasulit haan nga napinget di kararag. Ni adu kay mat. Adda mo dagiti daduma ta sponsor dagarod kapilitan uri mabasbasaan na mo na kababain mat. Ngam di jeti kunana, di pala effort mo, di ipapan mo, pinget mo nga mapan agkararag. No, kuna tayo, di sakripisyo tayo, di sakripisyo da, naglingat ngat, da Pedro Santiago, Juan kin Apo Jesus, mga napanjibantay tabor. Narigat mo't ati sumang atibantay, hanyo magamin na padasan pa'y. Nga makitam di sakripisyo da, mapan agkararag, di sakripisyo mga itid mo, ipakitam ita anak mo, saya atem, ikarkarigatam ti agsingpet, ikarigatam ti agbiag anapudno, nayunam ti karkararag, addan to anaranyag nga masabayan na, addan to latta pa nagbalbaliw. Iso nga di ti umuna, tapno magunod ti pa nagbalbaliw, magunod ti pa nagranyag. Ti umuna nga step na, kararag. Kararag. Kada kayo nga pampamilya nga naparaburan, nakagarid-garidwar dagita anak yo, di mat? Adamot naka-abroad. Pagyamanan tayo kinapo yun, sa rimanyag mo, jay, panagbiag. Day dirigat, medyo nakaginawa, nagranyag. Nagbaliw, basit. Katatan, nagbaliw ijayan, anya ti kunan ni Pedro, it is good to be here, kunanan, hanan nga kayat ti sumalog, agaramid tayon ti kalapaw, kayat nang kasawon, gaputan nakamaymayat dito yan, idtoy tayon, haantay nga sumalog, madi, kunamot ni Apo Jesus, agsubli tayo, mailan sa akto pay laeng, hanang imbaga aday jay, agsubli tayo, di ordinaryo apa nagbiag tayo, ituloy tayo ti admission. Kadi jay, mat no nakagunod ka, mat ti pa nagbalbaliw, rimanyag basit tabiyag mo, agsubli ka, no sinno ka. Da kay magamin no dadumang ka, alakas la nakaraman nga baod. Napagustuanan, nay, ngimato basit di estado ti pa nagbiag na, nay, ngimato maagraman timid nan. Agraman si dana ka, ano yan, kung kunan na matibalangagan, ay katosang kanto pa ay. Nakaginawa basitin ka, nay, di namat ang motivasakalan. Agsubli ka no si asino ka. Kunana ni Apo Jesus, haan agsubli ta di Jerusalem, awan pang ibagbagaan nyo.
Sublyanam no sa dinno ka nga nang rugi nga agkararag nga dumawat. Haan nga dahil nakaramanan at dahil bantay taburan kas lakin ni Pedro, apod nagdarasudusan ko na it's good to be here, agramit ikatlapaw tayo, hantay sumalsalugan, nagmayat ti biyag ito, nagrangrang. Haan, ano, addaman na iparabor, sublyanam, ano, sino ka? Sublyanam, ano, kas ano ka anang rugi kinagkararag, iso di ibagbaga na, ituloy mo, tinaldaw misyon mo, nga addaan kinapakumbaba. Ituloy mo ati agbiag nga addaan kinapudno haan nga detay nakaraman nga baeden ngimaton ngato ka meulatan. Padasem ti tumayab nga na ngato palsiitan da ka. Manag ka. Nga pa'y kami nyag pangato ka mabaling ka mga agkaradap. Dayay. May sabay apuntos nakakabsat. Ti kunana ni Apo Isos kadagiti ay adalan. Daytoy ay ti ama kini Apo Jesus, daytoy ti dungdungwak nga anak ko kunana, dumngeg kayo king kuana. Iti pa nagmission tayo, iti pa nagbiag tayo kakabsat, iti tapno adda pa nagbalbaliw kunana, no kaya mo nga adda pa nagranyag ti biag. May saan niya ti requirement na agkararag maikadua, dumngeg kayo ken kuana. Haan nga ni Apo Jesus tinang ibaga dato yon. Sigun kad iti istoryada naggaputi nga to ama ko na dayjayan di God the Father ko na tay dayjayan nga kwata yun ata di tayo mo nakita ngam isot nagko na dumngeg kayo ken kuana dayjayan ti misyon dayjay ti misyonan ang kalaeng nga mapan agkararag nagranyag ti biag mo uston haan nagkararag ka na paraburan ti biyag mo, na itid di karkararag mo, anya ti kangronan nga remedyo, dumngeg kayo ken kuana. Haam mo magunod ti panagbalbaliw uray no, nakitam ni Apo Isos nga dakad ya tuktok nga agranranyag no hanggang nga dumngeg kini Apo Isos. Anya ti dumngeg kini Apo Isos. Surutem ti bilin na, the commandment of love. Sublyanan tay manen. Ti bilin na tam no magunod mo ti panagbalbaliw ti nga, dumngeg kayo king kuana niya ti kunana ayatem ti padam a tao kas panagayat mo kanya. Ayatem ti Dios mo ti amin amin mo. Surutem ni Apo Dios kahit nga suwon dumngeg kin Apo Dios surutem king kuana. Anya dagiti pangrunam ayat kin ni kabsat. Dagiti agkasapulan. Dagiti mapukpukaw a kakabsat. Anya dagiti gagayem na prostitute agsingsinger iti buis. Dagitay kung kunada nga agsaksakit nga handa kay kayat. Isu ti impang pangruna na surutem ni Apo Jesus. Haan nga gaputan na paraburang kan ka na nakangangato kamutan. Pinaraburan na kati adal ka, nalalaing ka mga ni Apo Diyosan. Pinaraburan na kati sanikwa ka, nay, nakalakmot tagit mo ti uray lang nga nakangangatong. Awang pa'y makastrukan. No agpakang ka, dagitay lang nangingina, bag na ti ayabam. Tanapinpintas ti pagisuputan da. Ngam dagiti kaarubam nga agbukbuteg nga kung kunada diyan nga sakristan dimpay pa kano ije kayaw. Surutam no kaya mo pa nagbalbaliw. Iso nga ti pa nagbalbaliw kakabsat no nari namon ni Apo Dios nakita mo nagbaliwan sumurot ranyagan nakaagbaliw talangam. Amin tarupam agbaliw. Haan nga ti pa nakay gamin ka artificial mo ti pa nagranyag yo milat ditoy milat dita papukis ti kiday nagkataatidog di kay pala may saan ta kiday yo ta malpasan sa nga unnat lat ta kuman uni pari-parikos mo ta kiday amin tarupa mo ti kaya yung mga panagbalbaliw ko dayjay but deep inside madayan naranyag nga kaunggan na awan haan nga ti pa nagbalbaliw ko data external nga rupa amom no nadalos itoy na ipasurot mo to'y, uray no hanggang agmilmilat, agranyag tarupa mo. Ado ti kakasya nga tattao. Ado, hangkay pa nga gumasto, manuribo gas-gaston dagito yun ninilit, dagita, mother butlers nga dagita, order da nga order iyo online, para milat tarupa da, dapat iti brush ka nung abanda ipatapatayak nga kastan ninini. Uray ka nun yat ikabkabil mo no nagsipngot mo ta kaunggam, hangka mo sumursurot kini Apo Jesus. Amo magdangdanggan yung ibagbagana. Iso nga ti pa nagbalbaliw kararag, dumngeg no marinam ti pa nagbalbaliw ag sakripisyo, nalpas ti kararag mo narinam ti pa nagbalbaliw, dumngeg ka, surutem, agranyag ka sumurot kanyam deta. Ni San Juan Vianney, iso ti patron dagiti papaday, in niya sign the AJ hours, kapo nga ron tabigbigan ay amuda nga hanunay nga nalaing intellectually, iti agbasbasa kakaasi,
nga mangir-iro arti grade na, idi na nagpadin, di obispo na, impatulod na diyay, ngam, di sirib na, haan nga inadal, haan nga binasa iti libro, haan nga di inexam. Di sirib na nga na magbaga nga mangunpisar, naggapo kini Apo Diyos, gapo ti kaado, ti kararag na kapinget na nagkararag, aging nga, isuna, nagbalbaliw di panirigan na, wisdom naggapo kini Apo Diyos. Nagbalbaliw di lugar nga nagyanan na gapo ti karkararag na dagiti day mading aramid na jay pimintas di lugar gapo ti panagkarkararag na. Kas di mo't kanya tayo kakabsat ti awis na kada tayo. The sacrifice nga da kaituyan, sakripisyo tayo, umay agkararag, may sa puso tayo, agranyag ko man ni Apo Isos, no nasipnget pa ilaeng, mangnam na makalataad danto panagranyag na. No nari namon ti panagranyag, surutem ti anak na, ited mo kadagiti kakabsat, tumulong ka. Uri dagiti ko na mga mapukpukaw akabsat mo, alangunam, hamo nga ikugtar. O di marmarsuot nga kabsat mo, ako pamham mo nga ipurwak. Kada tayo magamin no daduma ka, sika na paraburanan ka, sika ti addaan na, sika ti addaan na simsimbang nga utak, ayatem dagiti adda bagbaktit na haan. Adda bagbaktit ni katugangan mo, ano samlatan? Adda bagbaktit ni lakay mo, ay mabaliktad. Adda bagbaktit ni baka mo, inumamon, tam na mo mangmangag. Toreg malmalong nga tumanaboto ba? Hamat. Nga mabalin nga kanay na kasi. No sika tinaparaburan, tinasimsimbang a panunot. Ay atom, adagiti agkapsot. Bilin na nga ron jay. Dumngag kayo. Kasjay mo ni Apo Isos, saan? Dagitay medyo agkapsot, dagitay maiyaw-awan. Impang pangarunan ni Apo Isos. Ngam tap na agranyag, latakan niya makanayon, dayati sumurot kakingkwana. Awis na kakabsat. Ala, haan la ko mga external ti panagbalbaliw. Haan la ko mga gapo ti parabor na kaagbaliw. Kangrunaan ko maagbaliw dito puso. Sumurot amin. Nadda kanyam ni Apo Isus ibiyag mo, sumurot amin, lumawag amin. At dapat dagiti agko na kayat ko nga balbaliwan ti lubong. Amo mabalbaliwan ti lubong, ti umuna balbaliwam, di pusom, ikararag mo, agbaliw ti lubong. Ito'y ti umuna nga agbaliw sakbay ti lubong. Alatat ako ranyagan na tayo kuma. Imagine nyo, dahil tinasanton amisa, da ko man ni Apo Isos nagranyag. Hanang nga dati silaw tayo, baka kunayo man naranranyag ti silaw, may tangsi mandatan. Agranyag ko maisuna, maranyagan na tayo amin. Ngam apay hangga mamati, nga no inawat mo ni Apo Isos, tinasanton ako munyon nga adaan pamati, nagranyagan, nalawagan, pinunas na dagitay basbasol ti lubungan. Di agraman basol mo malaksid, ano nadagsen, no mortal sin aka, ikumpisar mo nga talaga. Dagitay babasit na lagan na basol, kaya na apunasin, hangarim mawag tarupam. Anyala serbi na nga imay ka nakimisan, agtutudo pa'y nagsakripisyo ka, awan lakat limawagan na tapuso mo, awan lakat limawagan tarupa mo. So nga no, awatem ni Apo Diyos tinasanton ako mo nyon, agranyag ka na impapusuan, at daan pamati yung panangawat mo kinkwana, agranyag ka Dagta na santuan. Apantay pala di bantay tabor nga umuli, dagtan. Dagtan ni Apo Isusen, awate mo, physically. Sumurot kakingkuanan, agranyagan. Paduyak-yak tayo iti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo aneso Kristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama. Kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem,
Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Nabalbaliwan ti langan ni Apo Hesus, tapno maiparangarang ti dayag na abungan to ti ipapatay ken panagungar na. Intay ita agdawat iti ama tayo ana ilangitan kadagiti kasapulan tayo. Nang runa ti panang taginayon tayo iti na Kristyanwan a pammati nga inawat tayo idi nabunyagan tayo. Ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo pagbiyagen na kami iti lawag mo. Tapno ka na yun nga ibiyag ti iglesia tayo, ti dayag ni Apo Jesus, a Kristo babaen, ti panangirakurak, ken panang saksi na tinaimbaga damag, kadagiti na panglaw. Kumararag tayo. Tapno maragpat kuma, ti panagkaykaysa, dagiti amin amang ipadoyak-yak, tinagan ni Apo Jesus a Kristo, a kinalikaguman ti Apo nga indawat, iti amana iti maudi a pangrabii. Kumararag tayo. Tapno maikkan tayo tinaranyag anamnama, dagiti agsagsagaba, babaen ti panangbayabay tayo kadakwada, iti dalan ti ni nagungar a Heso Kristo. Kumararag tayo. Tapno taginayunen dagiti manursuro ti akemda, amang silaw kadagiti adalanda, iti kinapudno, ket may pasagepsep dagiti napateg iti biag, anasilawan ti ebanghelyo. Kumararag tayo. Tapno agbalin tayo nga instrumento ni Kristo, amang balbaliw ti langa, ti lubong babaen ti panangsuro tayo, ti dalan ti Apo iti sao, ken aramid tayo. Kumararag tayo. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Diyos nga amami, nagranyag ti dayag mo, idinabalbaliwan tilangan ni Apo Hesus. Pagranyagem met ti dayag mo kada kami babaen, ti panangsurot mi iti dalan ti anak mo, iso ang makipagbiag, ken makipagariken ka, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida
na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak ti umay mi itaiyawat nagapu ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi amin nga daim ka pinarswa babaen ti balikas mo apu pagyamanan miken ka amin amin ngayon ka makita gaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak wenawatem bendisyonam o apumi pagbalinem mida anasantuan abagiken dara Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan, ken pakaigloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan, nga iglesia na. Apo babaan tinagloryaan, apa nagbalbaliw tila nga ti anak mo, pasantuem kad dagitoy daton mi, babaan dagiti ranyag ti gloryana, dalosan na kam kadi, kadagiti mulit dagiti basbasol mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dalan sa kay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapu ken Kristo nga apo mi tani Kristo iti imatang dagiti nakasaksi anapili imparangarang na ti gloryana ket taylangan na akaasping metlaeng ti kadawian alanga ti tao nasamay iti naindaklan aranyag ket naikat ti puso dagiti disipulos iti pannakaupay danto gapo ti panagtutuok na iti cross kastapay ana ipakita ti gloria ti pannakairanod danto kadagiti amin ana ikameng ti bagi ni Kristo nga iso ti iglesia babaen ti pannakaipamatmat tay ranyag nga nagarinaar ken Kristo nga ulo na anansata da kami ditoy daga, makidanggay kami kadagiti angheles ti langit, ket ikantami dagiti pakaidaydayawam, ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswa, ti langit ken daga, napno day ti pakaidaydayawam. Hosana ikangatwam, madaydayaw, di umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatwa.
Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadag ito'y adaton. Tapno pagbalinam, kat paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadag iti disipulos na ket kinunana ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, ala inyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, a pangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inakamin salakan si kaanan no buti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kamto kadmet kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
basol, dagiti nakabasul kada kami. Inakamit baybayan no manugot ti sulisog ket salakan nakam ket iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Kakukwam tituray ti panakabalin kindayaw taganayon na dinto agsarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumami. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Apo mga sikat, Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Apo mga sikat, Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Item kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, yung ti may salae nga sao, mapaimbag. Agtugaw tayo apagbiit, Apo. Apo, adda tayon ti rito tinasantuan a komunyon. Ket sigon ti mapalpaliiw ken panagim-imbestigar tayo dito yung parokya, ado dagitay oren ng runa dagitay ubing no na-train da nga umawat tinasantuan a komunyon by tang deje dila da nya nakakastoy da handa mo't perinaktis dejay bayhan intunukwan kasla makisayan dejay respeto ta umawat dan magnadamo latan. Nguray mo't dagiti datay nga daduma nga nataengan umay tay umawat nga agpayso din santon a komunyon kasla tay mula na pan pimila ti makan ijay bodaan wenno natayan. Insa mulmo napangkan kasla awan haan sa bali aday toy tabagi ni Kristo nya. Iso nga na day no umay ti ag komunyon with all the respect nakakasjay no usarin tayo di ima kitaan tayo ano adda nabati abasita the smallest particle bagilat ta ni Kristo haanin nga inawat mon in kasjay mon uno daduma kasjay hindi dapay amuno kanigid wenno kanawan kanigid ti akin ngato kanawan santo ya kanawan ti mangala nga kitaan no adda nabati santo adda with reverence ko na tayo adda respeto agsubli ije tugaw agulimag aglualo agyaman agparintumang haan na nga dete kalakatan pan nagkomunyon nga nanday maakulay kas lalagi warwaras mo ti ayuda nga haan
Sa bali aday ito ni Apo Esos niya. Iso nga manipod tata Apo, ti kastatayo tapdo na ornos ken pakarkarwaman, no nakadanong ka diyan tilin niya, napinpintas mo't ang nakakasjay niya. Dagiti ubing elementarya, handa pa ila mapalubusan iti dila niya. Iso nga no anakyo, apuyo, patuladan tayo ida tinasay at napinpintas pa ilaeng no, ijay dila pa ilaeng ti panagawat datap no, masursuro dati respeto, ngamin dumakdakkel, lumaklakay tayo, kaslamot bumababa di respeto tayo ken ni Apo Jesus itinasantuan a komunyon. Iso nga manipod tata Apo, napinpintas siguro no by pios, di komunyon or ornos, addaan respeto, addaan panagraem ken ni Apo Jesus, iso nga rod ti bagina, iso ti awaten tayo. Ang kakaawatan tayo Apo, handak kagura, ay. Siya ti silaw ti lubong, umay kayo, surotenda, ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Siya ti silaw ti lubong, umay kayo, surotenda, ketawan tunti nasipngen, dalan na pagnaan. Amin na marigrigat, sumurot kay kaniya, dain kay masarakan, tibang arken silaw tibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo, surotenda, ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo, surotenda, ketawan tunti nasipngen, dalan na pagnaan. Amin na naihaw awan, siyak ti pagkamangan, daing kay masarakan, ti talgit kin silaw tibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo, surotenda, ketikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo,
nasipnget, dalan na pagnaan. Kumararag tayo. Apo iparang mo tiranyag ni Kristo, babaan tinagloryaan na panagbalbaliw tay langana. Ipaay mo ka dita tinailangitan at araon nga inawat mi, pagbalinan na kami ama itulad ken kuana, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santon a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. In kayo iti amin na lugar, it pagbalin ninyo'y dangadalak. Bunyagan niyo ida, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.